Tipra Motha YTF ni, amoni ang jotono yapha khorang bagwi ang bono sono koinai. Tai aro Mothani bo chwng, Mothani bo khai paijak. Mane tinta committee chwng je 10 ta village committee jang daityo tongmani, abo kintu chwng khai pai tongkha. Eta bolok khana hwnkhe to kuno jamila kwrwi, tini chini aroni je committee khajak borok rokno, sabono bologo rohornai, sabono bologo netritwo swnamkhai chwng agami dino kaham khe elaka rok abo thang mannai, abo chwng pal khe salai no jodi rilai khe hwnkhe belai no chanai, karon chini je naharmung o hao chwng jodi kusung kusung chwng bai thang nai hwnkhe chini je Maharaj ni naharmung, je chini Bubagra ni naharmung, je Greater Tipraland maya sak jora twi chwng o hao tei banchiliya. Abo house ni borok, oro je achukjak, chini neta netri rok jotono sio. O je samung khainani thang ang khe, chwng sothik borok rokno member, president, secretary riwi, agami dino agok thanani kaham naithok thanani hwnkhe, chwng sothik borok nai ma lainai. Tai joto manjak painani ang sanai, nono jani sinai ni je jani elekani. Yango Chamusra, yango hwnkhe Twikormo, o Dasrambari, thang Bidhan Sabha ni bagwi aswk ton. Kintu ang sanai joto amchaini no ba joto VC committee ni borok rokno, bwrwi rokno aro manjagwi jodi kaham khe chwng joto elaka rok khibiyawi jodi khaikha hwnkhe tobo naithoknai. Aboni bagwino ang bono sanai, tini chini ayangni bororokno tini oro nukjaya, ayang tei duita Raj Sabhani borokni twi tini oro phailiya na. Borok sothik khobor de mankha na mansukya, ani bo siliya. Hwnkhe taisa o bwrwirokno mate kheno, jodi ekta VC bo ekta village o jodi duijon duijon hwnkha khe 46 jona nong bwrwirokno ni kok. 46 jona hwnkha khe to joto VC ni kwrwi khai to oro abo kam khai wngnai. Niji sinore president ba secretary nai rok borok sothik bhabe elaka ro thang maya wngnai. Abo bagwi joto VC ni committee manjak belai no kaham wngnai ang asa khaio. Tai tini mo Asrambari block committee khanani bagwi phainai naiki 7 tarikh o program nai hinwi khwnao. Aphuru Tipra Mothani bo block committee khajaknai. O je Tipra Mothani block committee khanabo chwng joto VC ni borokno ontoto pokhe nahawi chwng naithok khaiwi chwng ma khalainai, khaga khe chini samung tang thongnai. Ang bono sanai, thanai election phuru 10 nong khwlai Champahawa, aro ang election committee ni convener, yang part ni, o jorao chini ayang 10 ta Raj Sabha manjago. Ahai phano, abo Bidhan Sabha ni khetre hwnkha khe, duita Raj Sabha badwi thanai. Bo Raj Sabha, bo Raj Sabha, Radhachandra Raj Sabha bai, Holongthai Raj Sabha, abo kintu Kalyanpur o kwlai thanai. Abo Kalyanpur Bidhan Sabha o kwlaio, jodi Bidhan Sabha ni onusare jodi naising naikha hwnkha khe. Kintu aboni bade bo, borok duita badwi thangmani pore tai duita Raj Sabha phainai, ayang Mongia side ni. Hwnkhe chwng to je 10 nong khwlai Champa kwlaimani part ni, o jorao, ba tak bo. Chwng joto bwrwi committee bo khajak, VC o. 10 ta Raj Sabha, 10 ta Raj Sabha no chwng already, abo joto chwng VC committee, bwrwi mothani. Chini, bini permission bai, nokni bwskango kok narwknai swkang, tini phaimanjak chini Central Committee ni chini borom gwnangjwk observer, chini Bai Monihar, tei o jaga phaimanjak chini Naihalhali Asrambari ni kwplai wngjak chini borom gwnang Sir Ananto, tei o jaga phaimanjak chini Central Youth Committee ni Working President, chini borom gwnang Prasmit Debbarma, tei phaimanjak o jaga chini Central Observer, chini borom gwnang Takhuk Radha Rajesh, tei o jaga phaimanjak chini Zonal Committee ni Vice Chairman, chini borom gwnang Khogesh, tei o jaga tei bo okra chakra, tei o pandao moncho achukjak, jotono aswk seni seni kai sinimung riliya, jotono ani kha kaham yapharwi, tinini je o dibor jorani je bwrwi bodol khamani, o jaga o norok thani kisisa kok narwknai. Norok kisa clarification khaina muchungo, norok sob somoi clear wngdi, chini borok rok onek somoyo chwng onek mistake ni bagwi sajak tongo, buma bodol hinwi chwng khaiya jaga, ani bagwi bwrwi bodol se. Women's Tripura Federation. Haini bagwi sob somoi no swrai swrai khai norok bo siwi thani, karon chini o jaga phai manjak chini observer, borok gwnangjwk bini bisingtwi bo chwng sai manai. Haini bagwi ang je sai manmani hinkhe chwng bwrwi bodol hinwi se chwng khajago jaga buma bodol ya. Niya khe jaga bumani bade jara bwrwi phainai rok chwng khe tamo khe tongnai hinwi uansuk khai. Haini bagwi joto bwrwi bodol rokno tini mohai jora o manna bagwi belai kheno khatungkha, belai khe tongthokha. Nukhung khatani chwla rok simi bai nukhung khawi manya. Haini bagwi chwng tini youth tei nini general tei bwrwi bodol hinwi chwng khawi tongo. Hingke chwng tini bwrwi bodol khanani sep kaham mankha. Aboni bagwi tini o jaga phai manjak ani ma pha, ani sak chwlai, tei ani sri kusurokno norokno belai kheno kha kaham yapharo. Tei chwng joto kwpal kaham, tini bubagra chini para amchai tei joto chwng je 70 72 bosor chwng phemlokjagwi uklogo wngsogwi tongmani o jagani tei phiyoknani bagwi bo tini yapri se phiyoknani bagwi. Haini bagwi chwng tini omono ma uansuknai je chini central observer ni khoktwi tamo kok kwcharmung tong, chwng amo swrai phai khe bujiwi thanai tei norokno ang omo koinai chwng tabuk siring siring tongna jora liya, norok chwng je sao sudu yes hinwi simi ta thangdi. Ba chini central observer sa phaikhe sakai, obo si khaidi kadi simi ya. Norok aboni bare bo norokni khao kwbangma swngmung tongnai, tongwi mano. Norok sinai tongwi mano. Ani bagwi norokni khao je tongmani norok sinai bagwi chaitokdi. Norok simani bisingtwi si chini para amchai rogo kwbangma chini buma tei chini chuchusong chini nana songrokno norok bujokmani tei chini cherai khonai tabukni young generation no norok bujokmani kokthai rok tongwi mano. Haini bagwi norok bujina bagwi chaitokdi. Norok teibo kok rok swngwi mani bisingtwi saimani bagwi chaitokdi. Hingke tei bini saliya chini o jaga teibo chini observer rok teibo important issue rokno tei kok sanai no bwskango.